Sen yine uyuyorsan yerimde karşaday keşkin taygız Olaydı batırağınız babası Tanır kap karayınız biz Oha Dostka dal jolba qatal Oha Şuaktanıp tanın atal Bizden şibe Kışta mahta Bizden jemek Babamday ruhta Soğa jürek Batır jemek Jemel ude Bilmeydi tepte Sayız Basталды Bularды маған қалдырыңдар. Шаруасын өзім тындырам. Сендер дереу достарыңды құтқарыңдар. Сендерді мұнда кездестіреміз деп ойламадық. Қақпанға өздерің кеп түстіңдер. Тайғын, бұларға көрсетейік. Дайынсың ба? Жібек, бұларды бізге қалдыр. Сендер қарайласты тоқтатыңдар. Әйтпесе уақыт аз. Әйтпесе мен сені. Қош келіпсің, Жібек. Бұл менің сарайым. Саған ұнай ма? Құлтанға не істедің? Тез айт. Ол енді сені көргісі келмейді. Сен өтірік айтасың. Құлтанды сен уладың. Сен маған қарсы келіп, үлкен қателік жасадың. Енді мен сені күлге айналдырам. Маған, секірлі тастың көмегі керек, күшім азайып барады. О, жоқ, менің қуатым бітті, енді не істейм? Жібек, ұста! Құлтан, сен келдің бе? Біз әрқашан бір команда емес біз бе? Мен өз командамды қиын сәтте қалдырмаймын деп шештім. Рахмет, Құлтан. Не, сатқын? Бұның үшін әлі өкінетін боласың. Енді сен бізді жеңе алмайсың. Сен жеңілдің. Жоқ, мүмкін емес.
Менин арманымның бәрі бірақ сәтте күл талқан болды. Уайымдама, қара елес. Сен жауыз болуға міндеттемессің. Жақсы адам болсаң болат. Шынымен бе? Әрине солай. Онда, мен бүгіннен бастап жақсы адам болам. Улы шоколад жасамайтын болам. Жарайсың, қара елес. Енді сен нағыз батыр болдың. Рахмет саған, Жібек. Сен болмасаң, мен бұл жаман әдетімнен айықпас едім. Оқасы жоқ. Ең бастысы, ғаламшарымызды уланудан сақтадың. Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің менен, Жібек, туған күнің менен. Міне қызым, жетіге толдың. Жаңа жасың берекелі жас болсын. Менің алтын қызым, әлі ғалым атанып, белгісіз ғаламшарды ашатын болады. Туған күнің мен алтыным, міне саған телескоп. Енді барлық жұлдыздар сенің досың болады. Рахмет, әкетайым. Туған күнің менен, туған күнің менен. Жібек, мұнау саған, туған күнің мен. Шоколад? Мен шоколад жеймейм. Әулені ойыл саласы Мейірімді қаршадай кешкен тайғыз Олдайды батырраңыз бабасы Таңыр қап қараймыз біз О-о-о-о Досқа адал жолға қатал Yeah.